Dwi se Captain Morfa fan hyn a dwi se pob un sy'n Morfa tu ôl. Cloi. Dyma ni ar bont Ffynonfadog gyda dau tŷ capel. A mae'r ffermydd sy'n lan y cwm, wrth gwrs, hwnnw lawr ar llath yn y boreau. Mae'n un ffyn y berw a beth neidir. A Ffynonfadog fan hyn, cyfen granod yn y lawr. A hwnnw gyd yn cwrdd efo pob un o'r rhai byd yn y le bron cyn brecwast yn y bore. Pwy oedd yn dysgu yn ysgol Penmorfa? Ar yr adeg o'n i'n ysgol? Ie. O, ni'n mynd nôl nawr i adeg yr 40au a Mr Isaac. Mr Isaac oedd y prif athro, a wedyn Miss Evans gyda ni ar y plant canol fel petai. Ac wedyn oedd Miss Lewis Llain o hi oedd athrawes y babanod. Ac roedd hi'n arbennig gyda'r plant bach. A oedd hi'n cerdded yr ysgol bob bore a cerdded nôl bob nos. Ta beth bynnag oedd y tewi oedd Miss Lewis yn cerdded. Ond wedi'n gweithio getre ar y ffarm gyda'i brodyr, roedd brodyr yn godro beth yn y bore. Ar y ffordd i'r ysgol, oedd Miss Lewis yn dylawr ar da ar ôl godro, yn dylawr wedyn i'r cia gwylod, ac wedyn dylawr i'r ysgol am y dydd. Cymdogion i ni yn tu hen oedd Bill a Margaret Short. Roedd ganddyn nhw 5 o blant. Fel pawb arall gwerthu llaeth a magu moch oedd ei bywoliaeth, roedd yn gwerthu moch i betws ifan. Roeddent yn tyfu tato hefyd. Be sy'n ni helpu i dynnu tato ag i ddyrnu. Roedd y llaeth yn mynd i Castell Newydd Emlyn i'r Cowan Gate. Roedd pawb yn gwerthu llaeth mewn churns. Bu Nano yn rhedeg y felin am 2 flynedd ar ôl colli llad. Oedd sôn am Nano yn llyfr Allen Rain. Nano, the miller's daughter, with a fine contralto voice. O'ch blaen mae cwm Penbryn, le mae ffarm Llanbwrth, le beth sy'n yn denant am rhai blynyddoedd. Bu y wraig am i yno am 5 mlynedd ar 20. Buwch chi'n sôn am Nano y felin yn dysgu enwau ceie chi. Beth yn union yw'r map yma? Hwn yw'r cap o Llanbwrth. Roedd yr afon Hoffnant wedi wario ran bwysig i ni fel plant yn yr ysgol ar hyn. Bob tro oedd y tywydd yn braf a bethau o'n i'n cael mynd am wac gyda Mr Isaac yn aml. Lawr heibo Garreg Samson a dilyn yr afon lawr i Penbryn pan oedd y tywydd yn braf. Ac o'na dringo hwnnw. A mi mlaen wedyn y tu a troed o'r rhyw ar y ffordd lawr i Penbryn. Ac roedd gardd arbennig o gynnar myni wedi amgylchynu gyda wal reit rown. Ac os wedi'n lwcus, o'n i'n cael ambell i bersen a afal fyny ambell i waith. Yn y flwyddyn 2002, ffilmiwyd ran o ffilm James Bond 2 Another Day ar draeth Penbryn. Roedd Penbryn fod gynrychioli Gogledd Corea. Nid oedd Halle Berry na Pierce Brosnan ar gyfil y lle. Hwyl!